Делан дика лай, Делан гергара а муха хила веза хьехарна хьайн сирла дахар а дитина, тхан эсехь даха Делах кхерарах долчу нуьрах догу хьайн юьхь-сибат а дитина, кху хьешан цӀа долчу дуьненахь хьайн хьошаллах а ца вухуш, цхьаьнца а баьрче къевсина дог айделла вас хила а ца вуьйлуш, хьайн дега дикалла ца кхоош, даим хьайгара цхьа бехк божарна кхоьруш ийзалуш, хьан метта эшарах доьжначо цатам бина да а воцуш, эзарза хезнарг ахь дуьйцуш, даим керла а хуьлуш, гӀамар худа хи санна, хьайн беркате Ӏа нехан дегнаш чу уьжуш, кху дахарах оьзда дӀачекхваьлла, тхан дагадийларца тевжа меттиг еса а юьсуш, хьо волуш даккхийдина тхан дегнаш, хьан тхох къастарна лаьттах кхетта ангали пхьегӀа санна ата а луш, хьо вайча серладийлина тхан бӀаьргаш, догӀана марха санна кхола а кхолуш, цӀархазмана а, лерхазмана а доцу, шайгахь цхьа а шалхо а йоцу, нехан деза доккху тоьшаллин дош хьайх даха а дуьтуш, хьо ца вевзинаршна тӀехь халча а хӀиттош, айхьа цкъа а ца лехна долу хӀара дуьне а дитина, хьо хьайна тӀех дукха везна волчу хьайн Делан дикане верзачу дийнахь, Дауд-Хьаьжа, тхуна Дала хаийтира-кх ша дӀавуьгуш верг шен гергара стаг вуйла.